Mejuah-juah man banta kerina, seh ka bengket me paksana kita ku bas bahan PA-ta minggu enda. Ibuat kami bas bahan PA Mamre, ope denga sibenaken ras kita rende bas kitab ende-endenta nomor 255. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinNa, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogan. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Toto kita. Aloken kami kebenaren kataNdu, Tuhan, Kesah Dibata ngajari kami, Kesah Dibata si ngajari kemahenNdu, segelah kebenarenNdu e banci jadi pegangen i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca, i bas gelar Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta minggu enda ibuat i bas Kitab Galatia, pasal 6 ayat 9, sada ayat saja kari. Bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. Alu tema, ula erleja-leja erbahan si mehuli. Kekelengen ni Tuhan, kai si baca i bas teks enda, apa yang kubaca, si baca kita e mekap lit telu hal. Si pertama nina e mekap, ula erleja-leja erbahan si mehuli. Si peduaken, adi tutus ateta ndalanken si e, berarti si peduaken e mekap, tutuslah ateta ndalankenca. E maka ulihna kai? Ulihna nina e mekap, seh me paksana si perani ulihna. Jadi telu hal enda merupaken si baca kita bas teks enda, tapi lit enda kaitenna i bas ayat-ayat sebelumna. Kai kin si mehuli ikataken Paulus i bas teks enda, ntah pe nandangi perpulungen i Galati? Kepeken adi bacandu mulai bas pasal 6 ayat 1 nina, si mehuli si pertama nina e mekap, "O senina-seninangku, adi lit kalak si terdat ersalah, kam si nggeluh rikutken Kesah Si Badia arus min negu ia alu manjar-anjar, gelah mulihken ia ku dalan si mehuli. Janah jagalah dirindu sebab sekalak-sekalak, sabap kam pe banci ka kena percuban." Si mehuli si pertama kataken Paulus jenda e mekap, kegeluhenta ula menjadi hakim nandangi kegeluhen temanta manusia. Sabap megati dahndu, bas kegeluhenta enda salah sada si mehuli si lupa kita e mekap, kita selalu merasa diri kita lebih baik dari orang lain. Bage kategori man banta perbahanen si mehuli e. E maka, ketika kita merasakan diri kita lebih baik dari orang lain, lebih benar dari orang lain, lebih kudus dari orang lain, dan itu kita pakai sebagai alat untuk menghakimi dia, situhuna ia labo sidatken i je. Kita tidak dapat, kita tidak akan mendapatkan dia. Tapi banci reh dohna ras kita nari. Sabap erkiteken kai? Kalak si seri nge biasana banci gejapkenna ia banci ersada. Adi si idah temanta ersalah, ras kita pe pernah ngatakensa kita juga pernah mengalami hal itu, maka itu akan mendekatkan kita, bahwasanya kita juga pernah melakukan hal yang sama. Otomatis adi enggo seri ras kita, maka e kesempatenta guna bagaimana berubah, bertobat. Si pernah ka siperjuangken, gelah ia pe memperjuangkensa. Enda me nina kepeken Paulus, makana ula kam erleja-leja nina. Salah sadana e mekap, perbahanen si mehuli enda si tetap tutus ateta ndalankenca e mekap, jangan menjadi hakim bagi orang lain. Sebab lit sada kata bijak ngatakensa, yang membedakan kita dengan orang lain itu adalah bukan karena kita kudus orang lain berdosa, tidak. Dosa kita yang berbeda. perbuatan jahat kita yang berbeda. Baik e alamat subjek yang, apa, objek yang menerima, ntah pe orang yang menerima. Situhuna kerina kita enda erdosa. Si membedakenca e mekap jenis-jenis dosanta. Bage ia. E maka kekelengen ni Tuhan, perbahanen si mehuli si terus ateta sidalanken e mekap. Bage nina Paulus jenda e mekap. Mari tuduhken bahwasana perbuatan baik kita itu, kita tidak menjadi hakim bagi orang lain. Sabap erbuktiken kita erban mehuli, banci jelma si deban e lanai igejapkenna ia menjadi manusia. E maka, lit ndai status salah sada renungan harian si baca kami bagenda nina, "Sembunyikanlah kebaikanmu seperti engkau menyembunyikan keburukanmu." Ise kapndu kita enda la lit kekurangenta, ise kapndu kita enda la lit dosanta, ise kapndu kita enda la lit salahta. Tapi itu kita sembunyikan gelah adi banci ula lit kalak si metehsa. Seharusnya juga perbuatan baik kita juga seperti itu. E maka nina Tuhan Yesus, "Adi mere kam alu tan si kemuhen, ola meteh tan si kawes." Erkiteken kai? Dengan seperti itu, kita tidak akan menjadi hakim dalam hidup orang lain, tapi kita menjadi sahabat bagi mereka untuk menuju kebaikan. Em pelajaran si ialoken kita bas wari enda. E maka, seterusna pe ikataken Paulus, ayat 2, makana, "Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, alu bage sehkenndu kap undang-undang Kristus." Kepeken perbahanen si mehuli si peduaken jenda e mekap sisampat-sampaten. Bukan berarti kita berbuat sesuatu itu kita di atas, orang lain di bawah. Tapi kita berbuat itu, kita sejajar. Aku ras kam seri, e maka sisampat-sampat. E maka Kristus pe reh i surga nari, mengambil rupa seorang manusia, gelah kita seri. Dengan samanya kita, kita bisa mengerti, kita bisa memahami apa yang dilakukan Tuhan, kita juga bisa melakukan. E maka kekelengen ni Tuhan, sisampat-sampaten, em perbahanen si mehuli, si terus tutus ateta ndalankenca bagi nina ndai Paulus i bas ayat 9. E maka satu sisi juga itu adalah kam enggo isehkenndu undang-undang Kristus, artina kita mau perbuatan baik kita itu adalah latihan spiritual dalam hidup kita. Sebab seseorang yang sudah berhenti berbuat baik, maka sebenarnya dia sudah berhenti untuk melatih imannya. E maka, enda me ia pelajaran si ialoken kita i bas wari enda. Sisampat-sampatenlah, bekerja samalah bage ia. E maka, perbahanen si mehuli pe ikataken Paulus i bas ayat 3 seh ayat 5, makana nina jenda, "Adi lit kalak si erpengakap maka ia mehaga, tapi kai pe ia lang, itipuna kap bana. Sekalak-sekalak arus nguji lagu langkahna jine, alu bage banci megah iakapna kerna dirina alu la mbanding-bandingken diri ras kalak si deban, sebab sekalak-sekalak si maba babanna." Ternyata Paulus mengatakan pelajaran perbuatan baik yang ketiga adalah kita berbuat baik ini bukan sebuah kompetisi, bukan sebuah perlombaan. Labo kita erban mehuli gelahna lit kalak si tading arah pudi, kita arah lebe. Labo gelahna kita erban mehuli kita jadi orang baik, kalak terlihat orang jahat. Labo erkiteken kita mehuli kita akan terlihat seperti orang yang katakan seorang yang jujur, orang lain terlihat jahat begitu. Lah, perbuatan baik itu bukan sebuah kompetisi. Bukan sebuah kompetisi. E maka erkiteken labo kompetisi, jangan harapkan sebuah pujian, jangan harapkan sebuah kemenangan, jangan harapkan sebuah penghormatan. Sebab engkai? Kita tahu apa yang kita lakukan sebenarnya. E maka Paulus enda ngatakenca situhuna kal, kita erbahan si mehuli e, e mekap, mari kita lihat apa yang memotivasi kita. Ketulusankah atau sesuatu yang kita harapkan menjadi feedback dalam hidup kita? Aku pernah lit sada pendeta, dosen kami, ngatakensa bagenda, "Janganlah engkau membebani orang lain dengan kebaikan." Ola kal pagi sempat itambatndu kalak alu kiniulinndu. Si banci iatur-aturndu, si banci iate-atendu. Jangan. Karena ketika kita melakukan kebaikan untuk mendapatkan sebuah respon agar kita bisa mengaturnya, i je me pagi kecewa kita. E maka biarlah kebaikan itu bebas. Bebas kita melakukannya dan bebas orang untuk menerimanya dan memakai. Maka, ya, jangan engkau bebani orang dengan kebaikan. E maka ular leja-leja nina enda erkiteken kai? Karena ketika kita motivasi yang salah, maka pasti kebaikan itu akan berhenti ketika motivasi ataupun latar belakang kita la sesuai ras kenyataan. Enda merupakan sebuah hal yang sulit sekali. Tapi bagem gelahna ola kita erleja-leja, gelah ola kita erleja-leja. E maka, ola tipu bandu nina ndai artina memang, ya mari. Jangan kita menipu diri kita. Kita berbuat baik itu untuk apa sih? Kalau memang kita berbuat baik, memang itu merupakan sebuah karakter kita. Yakinlah, kita akan menjadi orang yang merdeka. Kita akan menjadi orang-orang yang bahagia. Adi iketndu kalak alu kebaikanndu agar dia sesuai dengan keinginanndu. Sebenarnya, ketika hasilnya tidak seperti yang kita bayangkan, banci erbansa kita kecewa. E maka, kita baik bukan karena seseorang, tapi memang kebaikan kita itu adalah karakter kita. Karakter. Gelah ola ka pagi bagenda. Kebaikan kita itu berhenti karena pengaruh orang lain juga. Megati kap bagenda dahndu. Aku pernah lit sada pengalaman si kuidah i bas kegeluhen enda. Jangan-jangan kita ikut-ikutan membenci seseorang itu hanya karena kita mendengar ada orang lain yang berkata buruk tentang dia. Kita membenci seseorang, kita tidak lagi melakukan kebaikan bagi orang itu. Kita tidak lagi pernah merencanakan kebaikan bagi orang itu. Karena apa? Karena kita ikut-ikutan membenci orang itu. Karena apa? Karena ada seseorang yang berkata buruk tentang dia. Padahal selama enda mehuli kal kita man bana. Tapi lit kalak ngatakensa tentang buruk tentang dia, kita terakhirnya menjadi orang yang sangat membenci dia. Maka hati-hati ka. E maka nina jenda ndai, tutus ateta nina ndai. Banci ka kita nembeh ateta kalak erkite-kiteken si begi lit kalak ngerana si la mehuli kerna. Ini juga menjadi perenungan man banta. E maka kekelengen ni Tuhan, i jenda ola tipu bandu nina ndai, ya. Jadilah apa adanya. Artinya bagenda, dalam melakukan kebaikan itu juga kita bisa dibenci loh oleh orang lain, oleh keluarga kita, oleh teman kita, banci kang. Tapi minimal, jadilah apa adanya meski kita dibenci. Setidaknya diri kita itu nyata, tidak palsu, apalagi bersandiwara. Megati kap melala kepalsuan dalam kebaikan itu. Banyak sandiwara. Banyak sandiwara. Maka nyatalah. Kalau memang kita tidak mampu juga, nggak apa-apa. Ola kepala-palai. Banyak orang ingin terlihat baik, tapi dia tidak baik. Banyak orang ingin terlihat hebat, sebenarnya dia tidak hebat. Banyak orang ingin terlihat pintar, sebenarnya dia tidak pintar. Hiduplah apa adanya. La pe kita bagi kalak si deban e, labo dalih. Nggak apa-apa. Walaupun jalan yang kita pilih berbeda, ndak masalah. Bukan berarti jalan kita berbeda dengan orang lain, jalan yang kita lalui itu sesat. Tidak. Mungkin banyak jalan yang kita mampu, jalan yang kita tempuh. E maka, ola tipu bandu nina ndai. Ini, apalagi nokohi Dibata. Nokohi Dibata. Kita mau berbuat baik untuk orang lain agar Allah memperhatikan kita. Labo. Allah tidak pernah disogok. Allah tidak mau disogok dengan perbuatan baik. E maka, bas wari enda, ya, luar biasa kata Dibata si ialoken kita. E maka nina ndai i bas ayat 9c, seh me paksana siperani ulihna. Kai kin ulih? Kai kin ulihna erbahan kiniulin enda? Ulihna sada ngenca. Kita akan belajar menjadi orang baik. E ngenca ulih. Kita akan belajar menjadi orang baik karena kebaikan yang kita lakukan. E maka ulihna si deban bicara lit, sialoken ucapan terima kasih, ada kita terima umpamana penghormatan, ini haga, itu merupakan bonus. E maka nina ndai jenda ndai, e maka i bas tep-tep kesempatan, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Karena apa? Berbuat baik itu juga memiliki kesempatan, memiliki waktu, memiliki batas. Lit kap dah kam erban mehuli pe ateta lanai lit waktuta, lanai lit kesempatenta. E maka mari sipergunaken. Karena apa? Ulih yang utama e maka kita akan belajar menjadi orang baik karena kebaikan yang kita berikan. E maka, kai si menjadi respon? Aku responku sada ngenca. Sada ngenca. E mekap, kai nina Tuhan i bas wari enda? Ola erleja-leja, tutus ateta, siperani me ulihna. E maka erkiteken lit enda perbahanen baik yang tidak pernah berhenti. E maka butuh i jenda kesabaren, ketutusen. E maka lit nge enda keri ulihna sialoken kita i bas Tuhan nari, bage pe bas dirita nari. E maka sada ngenca tekadku bas wari enda. E mekap, jadilah orang baik. Tuhan si masu-masu. Mari sipepulung persembahenta. Mari sipepulung persembahenta ras kita rende muji Tuhan. Bas kitab Ende-endenta nomor 202, 202, siendeken kari ayat 1. Ernalem gelah man Yesus kula ukur tendingku, endesken geluhndu bana, keleng atena bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Sehken kami melala bujur man bandu, Tuhan, enggo aloken kami kebenaren katandu. Nindu ula erlajar-lajar ban si mehuli, sebab i bas kami erbahan si mehuli terus menerus. Situhuna si paling beruntung i je mekap kami, sebab kami memperbaiki kualitas kegeluhen kami arah perbahanen si ilakoken kami. E maka tutus ate kami bas ndalankenca, sebab i bas ketutusen ate enda akan teruji mental ras karakter kami. Kebaikan kami bukan karena sesuatu, tapi karena kami ingin memberikan sesuatu. E maka i bas paksana perani kami ulihna, ulih si tuhu-tuhu si igejapken kami mekap, kami akan belajar menjadi orang yang baik. E maka Tuhan, nindu, makana kalak si mehuli, kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, maka nindu i jenda, situhuna diri kami enda si pekena-kena kami, endam ulih si mbelina kal igejapken kami perubahan i bas diri kami. E maka Tuhan, ajarindu kami, segelah katandu enda banci idalanken kami. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu kerna perpulungenndu, Mamre ras Moria kerinana, Tuhan si masu-masusa, segelah i bas kerina kegeluhenna, i bas kerina jabuna, i bas kerina pendahin usahana, Tuhan tetap si memeliharaken kegeluhenna. Sehat-sehat kami bas penemani Dibata, malem ate kami nggeluh i bas pengkelengi Tuhan. Bage pe persembahen si nggo endesken kami alokenndu gelah ipakeken gerejandu enda ku bas si mehulina. Enda me toto ras pengarapen kami man bandu, reh kami bas gelar Jesus si nggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanndu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat pea. Tuhan si masu-masu.